Lapuson nangpo. Nangli election kethurvekpo. Bonta kopi apotsi songve pen kethurji pulone regional, national, rat chari along chepa-okdunji ma? Neli election kethurji ba thurthe ba thurlo putangte election kethur ke political party pen vek nangji ma? Rat aphan neli arju ingtung. BJP party vek nangji ma, Congress party vek nangji ma? Abinong et ke election apor ke kopi a-party pen ma, koson pen ma, hala abang le important kali. Election apor ahut abang ke media jirpo jirpi atum tame rat aphan kapachini abang ke, ba songjat aphan karju nangji abang ke, non neli ke Sarupathar along si kedo lo pusi Sarupathar along tovar doma ave. Sarupathar along mesen kejun alang doma ave. Sarupathar along ladak sorkar pen high school, LP school mokha mesen ma mesense. Sorkar pen nangkelong, nangkelo ason an dak penang an, poloma MNREGA pen job card tahon lapen National Food Security Act pen penang an atum asang nangkeron do lahai kelongji ateng pen long ma longle. Pusi longle putangte komat aphan vote kepisi kepahaidunpo pu abang si neli abang ke pherangke atum aphan abang ke lasonsi arju nangji ma pusi neli abang ke kachiningri. Lapen neli abang ke party, yara party tame thang alam ave sitame Sarupathar pen election thurji pulotangte bang jok amonit sitame Sarupathar along mesen kecharli avarsai vanpiji pu akamatha abang si do nangji. Election thurji pu abangphutin atum sitame tovar mesen vanpiji, sorkar pen nangkele ason an kelongvek nangji, arat atum an paleji pu halabangso akamatha abang si do nangji. Kali pulotangte komatne BJP aphan kedun, komatne Congress aphan kedun, komatne akaprek kaprek kedun pu abang ke, hala abang ke important kali. Lasi labangso atum media hoi pen neli Sarupathar arat aphan chiningrilo. Non apor election abang ke bang jok aphan itum vote pi tame ning aklong pen, matha pameka pen, nangtum ningkan pho apor bang jok aphan nangtum vote pi tame ning kachethe abangphu aphan si nangtum vote pi nangji. Kam keklem abangphu si nangtum vote pi nangji. Haidetlo putangte amena akhi chepedorong aphan, haidetlo putangte rat akhi kechupangdim rong aphan, haidetlo putangte hem pacharning rong abang aphan abang ke vote kipi abang ingtong nangpo. Kali putangte ilitum lasi neli nangtum aphan labangso media hoi pen chiningri abang ke lahenlo, ilitum ning isipet pen nangsi do putangte ilitum akemang abang ke chunpo. Lapen pini amei abang ke ilitum paklang labangso media hoi pen chiningri abang ke lahenlo, ilitum ning isipet pen nangsi do putangte ilitum akemang abang ke chunpo. Lapen pini amei abang ke ilitum paklanglo, Sarupathar ke bihek amusi tame nangtum theklonglo, dak bang 2000 sose arat itum dak chetong. Sarupathar ke 3025 le kelong ke kehai ko di menak pusi pini abang ke penang an dokok. Lasi labang ke si rat atum non abang ke ning isivet ke dolo pu angtheklo. Non tu abang ke nang BJP, nang Congress, nang APHLC, nang kaprek kaprek pu si pu nangnelo, ning isipet pen donang, Sarupathar aphan kapachingthurji aphan itum kam klem. Pherangke atum aphan hoi pen neli rat aphan chiningri. Lapen thu nangli ke kachesong asongja pensi non rat chari nathu ta kengkam nangchijorlo. Tangte nangli election kethur jasemet kopilo keklem kechengsi akemang ke? Pilim het ko-elo ke. Dak Sarupathar along ke private school dokok pensi osomar atum lo kethek chot. Dak sorkar a-school along ke mesen a-teacher do, mid day meal do, akejoi pen uniform nangkele do, kitab pen akejoi kelong do seme, school abang ke itum private, poloma LP school abang ke aman si ave. Rong arat atum sai chuti kechot seme, pina osomar atum abang ke private school si kachetoidun. Lasi non itum ove kibi atum kamatha abang ke rong along kechengsi jongsi kachingthur nangji putangte mesen lo kacharli avarsai dovek nangji. Lasi itum kamatha abang ke private school ason thakthak si kevangjilang arni abang ke LP school do-an Sarupathar lo abang ke nelitum sonsi pacheplang ponji. Lapen ke ladak kachotiki kachongdat arat si ke-ong mana pusi kachotiki avarsai kapelong peji aphan itum kam klem ponji. Lapen ke sorkar pen non alom abang ke nangtum media atum humri damtha. Job card apoisa jongsi account arlo nangthaplo putangte sarpimar atum hala Balipathar bank along dampo, poisa choningpo, ajak atum thandunpet titi. Ration card asang tame lemsimen bang konane ha khot khuti tangho, konane bo kojan pachiripo, ador comment chor dam la piti. Rat aphan abang ke kelongji ateng pali longle. Lasi nelitum abang ke rat akhi abang ke rat alongsi kepaleji aphan si klempo. Lapen itum along tovar ave, itum along kejun alang ave, hidi alang ave. La kadokave abang ke nelitum kevangjilang apor abang ke rat pen chingrumpetsi nelitum kam klem unji pu ahin ke kematha. Tangte Sarupathar along ke BJP, APHLC, Congress pen chenglok atum ta rong lutloklo. Laso along nangli MAC chepahaiji aphan ko-an sungji lapen ko-an joiji? Labang ke rat arideng si dolo, lake election mena pusi everyone is welcome. Kadokave ta lake rong along dampo. Lapen rat atum chongvaipo.